Isai bung 14 chang 1-a inthoka chang 32 chen. Jakob chunga zangaina. Lalpa chun Jakob chu lunginsiet a ta, Israel chu thlangin anni rama ngei chun a lan umtir ding a ni si a. Chun ram dang mihai chun anni chu hung zawm an ta, Jakob sunghai chu chel tlat an tih. Chun mi tin chun anni ṭhuoi an ta, an hmun ding chu intlun an tih. Chuongchun Israel sunghai chun Lalpa rama chun anni chu sukpahai le suknuhai la nei an tih. Anni sala mantuhai chu sala la man an ta, anni suknawmnatuhai chunga chun ro la rel an tih. Chun i ṭitnaa inthok dam, rawng taka sal intangnaa inthok dam, sinthaw intak tak an inthawtirna chea inthok damin, Lalpan an chawltir nia che chun hieng ang hi ning a tih. Hi tilna thu hi Babulon lal khek khumin la hril i tih. Iengtizie am a na, neksawrtu chu a va re ta de? Iengtizie am a na, rangkachak khawpui chu a va re ta de? Lalpa chun mi rilo hmawl chu a sukthliek ta, roreltuhai lal hmawl chu. Mi tin lungsen puma vaw zawt zawt hlak a, hnam tin lungsen puma rorel pek hlaktu chu. Tu khap lova suknawmna tin a um ta. Leihnuoi pumpui hi a chawl a, a re vawng vawng a, hla an sak suok phut a, a nih, i chungthu leiin Cypress thinghai chu an hlim a, Lebanon tlanga sidar thinghai le suktlawma i um china chun phurthlutu ding hrim hrim kan kuoma an hung ta ngai nawh, tiin. Hnuoi tienga inthoka hremhmun i hung tlung tuok ding chein nangma leiin a phur a nih. Mithi hnuoia ṭhuoituhai po po chu nangma leiin a chawk tho a, hnam tin lalhai po po chu an lalṭhungphaa inthok chun a kei tho ta. Chuong po po chu nang chu beiin i kuoma hieng ang hin hril an tih. Nang khawm chu keini ang bawkin i hrat naw ve ta am a ni? Keini um angin i um ta am a ni? I ropui bur burna chu Seola ṭhuoi thlak a ni ta. I perkhuong inri bur burhai le thil ngehai chu i hnuoiah an pha a, chawkchawnal chun an khum ta che. Iengtiziea vana inthoka tla am i ni ta le? Aw Lucifer, zingtieng naupa, iengtiziea hnuoia sat thlaka um am i na? Nang hnam tin sukhrat nawtu, i lungril chun hieng hin a ti a: Vana hang feng ka ta, Pathien arasihai chungtienga khin ka lalṭhungpha dawmsang ka tih. Chun in inkhawmna tlanga chun ṭhung ka ta, hmar tawp reta uma chun sumhai neka insanga khin hang feng ka ta, chunghnung tak angin um ka tih, a ti hlak vei le khan. Nisienlakhawm Seola ṭhuoi thlak ning i ta, khur inthuk taka chun a hmu taphawt che chun en zui an ti che a, hieng ang hin i chanchin la hril an tih. Hi mi hi maw hnuoi sukhninga, lalramhai sukhningtu chu, khawvel thlaler anga siema, a khawpuihai suksetu le salmanhai insuo nuom nawtu chu? Hnam tin lal po po, an rengin mi tin chu mani in senga ropui takin an zal a, nang ruok chu thlana inthoka pei suok, kautir dak um ang, ralthathai silfen ang, kawlhnama sun thleng, khur sung lung laia zu fehai, ruong kea sir zel ang el i nih. Anni laia phumin um ve naw ti ni. I ram i suksiet a, i khuo le tuihai i that leiin, thil ṭha naw thawtuhai hming chu kumkhuoin sam naw ni hai. An puhai suolna leiin a nauhai that zai rel ro. An tho a, ram an hluo a, leihnuoi hi khawpuihaia an suksip nawna dingin, tiin. Chun anni chu thaw dingin tho ka tih, sipaihai Lalpa chun a tih. Babulona inthoka hming le a la um sunhai sukbohmang ka tih. Nau le a thlahai leh, Lalpan a tih. Sakuo ta dinga rova siem ka ta, tuihai ta dinga intlingkhawmnaa siem bawk ka tih. Sukbohmangna hmun phîn phît bawk ka tih, sipaihai Lalpan a tih. Sipaihai Lalpa chun hieng ang hin ṭawng ân kham a, hieng hin a tih: Mathei lovin ka ngaituo ang tak hin hung tlung a ta, ka ruot ang tak hin ngir suok bawk a tih. Ka rama chun Assuria mi chu suksieng ka ta, ka tlangahai chun chil hrep ka tih. Chun a ringkawl inbattir chu annia inthawkin lak hmang ni tang a ta, an rik inphurtir chu an lingkoa inthawk chun lak hmang ning a tih. Hi hi a nih, hnuoi chung po poa thiltum chu, hi kut hi a nih, hnam tinreng chunga phar chu. Mipuihai Lalpa chun a thaw tum a, tuin am sukbo pek a ta, a kut chu pharin a um ta a, tuin am inlak kir tir a ti leh, tiin. Lal Ahaz thi kum khan hi phurrik hi a hung um ta a. Aw Philistin ram pumpui lawm naw, nang a vuokna che hmawl chu a tlik ta leiin, rul sunga inthawk chun rul ril a hung suok ding a ni si a, a thla chu rul hrat taka vuong thei ang la ning a tih. Mi rimsi nau lutirhai chu tla dil dil tang an ta, mi pasiehai chu hlim takin bawk tang an tih. Chun nanga zung ruok chu ṭamin sukhlum ka tih. I ta la um sunhai chu thatin um an tih. Khek rawh, aw kawtkhar, khek rak rak rawh, aw khawpui. Philistin, i pumin an tui hmang zo ta. Hmar tienga inthawkin meikhu a hung suok a, a hun ruotahai chun an hnu hrim a um ngai nawh. Hnam palaihai chu iengtin am dawn ei ta le? Lalpan Zion chu an ngir a, a mihai laia rimsihai chu amaa chun hlimna hmung an tih.